Ya, ndafika emampingeni. Yo, udinwa kangaka madoda. Yo, udinwa kangaka. Ya mfoka ba. Nansi ulwandle kangaka. Wenzela izinja. Okay. Sanimfaka kule video ncedi. Mntanam uthengisa iveji, uthengisa izinja bethu sorry. Mpinga Juni thengisa izinja mntanam. Nazi isigodlo sasemampinga. So Dr. Mawa. Mntanam uthengisa izinja bethu. Abantu abanomdla kubhurubhuru. Udala iqhuba ke le business yakhe yamsebenze. Abanye abantu bayancoma. Ziyakhula zibenhle. Thengani izinja bethu nibhurubhuru nizoyeka ba ADT nezinye izinto ezithi zine cost ezinebethe. Asithi zirongo kodwa ukukhawulelana nani xa ningakwazi ukuzi afforda. Thenga inja once bhurubhuru. Nasitye bawukazi. Thetha ngawe apho uphilile. Ngiphilile nami mntanam. Uthini wenza ntoni? Yazivalela. Okay. Ndakushiya iintsuku ufondini ezimbini khona sozithengisile. Sezikhona. Thengise ngaphi? Thengise 3. Okay. Nazi bakuthi mntanam uthengisa ibhurubhuru. Zento zinobuso obufinyeneyo. Angamantshontsho waso. Angamantshontsho waso. Angumama waso. Angumama waso. Angutata waso. Popi. Hey. Popi. Iza. Upopi. Lo. Umhlophe. Azi. Dikele. So. Zobamba bo. Angutata waso. Lumhlophe. Zibhurubhuru ezimhlophe ke bethu. Into nomdla. Mntanam uyathengisa. Uthini namkwakho? Zezipho sheke nazo. Oh. So ayimazi ngithengisa Okay, izaphi? Ndifuna uqonda ezi zinamabhanti sezithathiwe okanye azikathathwa? Azikathathwa ezinamabhanti. Okay, nazi ke bethu. Utsho ndinewari uba ndikwazi ungena apha ndinxibe into ndizinxibile. Ndakhe ndingene nizibona apha phakathi. Naliko. Tshontsho lakho. Tshontsho lakho. Nangumama wazo embiya. Nobuso benkohlakala. Angutata wazo. Akahleki kutata wazo. Popi. Dlikeleni. Iyo. Angutata wazo. Wabethuna. Abantu abanomdla bafonele nansi indoda esemampingeni. Mpinga uJonia lo. Mzameni bethuna umntana. Masibambisaneni. Nami ndawuninyosa. Masibambisaneni nothi ngowami umntana. Nangabe ngokukwekho? Na 8 years. Intanga zakho aziyicingi loo nto uba mazenze ibhizinesi mntana. Awuna 8 ukhona abantu abadala abangayicingile into yenza. Kodwa ndiyavuya uba uyakwazi uzenzela imali uzithengele zonke into ozifunayo. Ndiyakubona kodwa uyazondla nenja zakho. Utheni buzisile kuvaccine? Oh. Wazidiwema nozidiwema. Okay. Zeziphi ngokweshekile izincwadi zazo ezi? Okay. Kubani? Pixie. Kupixie oqala. Okay. Wesibini? Bailey. Bailey. Okay. No Bunny. Okay. Ukhupha. Okay.
Lexi. noLexi Nebella. noBella. Okay, ufuna uthini kwabantu ababukele le video mntana? Hayi bendifuna ubulisa. Okay, Nje ndibachazela uba ndiyathengisa. okay. Purupuru. Okay, uyakucela bakuxhase mntana. Bacele. Hayi Bethuna mncedini umntanam yini? Uyakhala unazo ke customers zakhe ziyamnyusa zona. Lezi zinhlanga shem ziyamnyusa. Kodwa ke siyamcelela. Abantu abanomdla kuyibhurubhuru abaziqondayo into bafuna ukukhusela umzi. Abanayo imali yomani berenta. Into zirentwayo zigada imizi. Ibhurubhuru yodwa inja ekhusela ikhaya. Ingazikhupha nezitofile zenu ke. Ingathi awulanda nomhlola Bethunana. Ezitofile zenu zawuphuma kweziyadi. Ezibopho zenu zizawuphuma kweziyadi. Okay. Nkosini ke ngumpinga lo ngumawa ngusenzo ngumpinga omhle. Angumntana uzozicelela kuni. Utsho uthi nabo Lexi unabo uzifundile zonke izincwadi zazo ezaziphethe umuntu onomdla ke Bethuna nansi indlu yazo. Nansi nendawo eziphumulela kuyo. Nali nethafa lazo. Athi azihambise kulo. Iyadi yakhe yonke le. Athi ahoye enja zakhe. Onomdla kumuntu uyamncedisa. Zikhona nezinye ibhurubhura nazo qha zona akakafuna uziveza. Inamba yakho unawumdla oyibiza mntana? Biza 065 065 85 3 5812 Lwandle ke lona Bethuna. Mntanami Nkosi bhuti, Nkosi boy. Thana neconfidence le yakho mntanami. Utsho kumntanami Bethuna ndincedini. Bazali bomba ndithalisa uxanduva. Ndizazi mathanda. Ndigula kabuhlungu yenye iRottweiler yakhe le kwezinja zakhe. Gcwele izinja apha noba ziyi-20 mntanam. Kuba ngathi wondla isithembu sabafazi. Athi ukuthenge ukutya i-10,000. Le mali anifuna yona noko imali encinci uba uphinda zondle ezinje. Zinkulu Jonza nibonisa nezinye inkunzi ezinkulu neemazi ezinkulu. Nenzele nje umzekelo. Ake yafuna uba nizibone ezinye zezinja zakhe. Kusemampingeni. Yafuna nizibone ezinye zezinja zakhe mntana. Nansi enja zakhe. Enkulu enye yezibhurubhuru zakhe lena yayibona mingakana ubusobo ungangemoto. Yebo. Thukela. Eza. Ngikuthukela. Yebo. Cela ke Bethuna. Asizoziveza zonke inja zomntana mzawuveza ezi athi yazithengisa zodwa kunjalo ndithi. Okay ke mntana. Sho ke bhuti. Sabe sincokola yeva. Okay. Nkosini ke Bethuna ngosimame kumpingo omhle lo. Zocelela umntanami. Nimoye nimzame. Nimzame umntanami. Nami ndawuninyusa ngenye imini. Nyusana umntanami. Wakho ndimandi ngongathi ubona umntanami ezenzela ibusiness. Masibaxhasa abantwana. Noba bathengisa izwitsi. Noba bathengisa izinacks, noba bathengisa ntoni. Masibaxhaseni abantwana. Ayicela loo nto Bethuna. Asifunde ukuxhasa abantwana bethu. Ingomso asilazi. Abantwana baba nekhampani ezinkulu. Singafuni baba bengamagqwetha babe ngogqirha bonke. Kanti isakhona abanaso. Singaphezulu kwalento thina sicimba ibalekile. Enkosi ke eMzantsi Afrika ngoba nesimamela. Inkosi siyabulela emampingeni. Camakho.